Надзённыя праблемы сучаснай дзіцячай літаратуры абмеркавалі ў Брэсцкай абласной бібліятэцы імя Максіма Горкага. Сёння новай тэндэнцыяй стала тое, што такія сур'ёзныя праблемы, як развод бацькоў, смерць блізкіх людзей, сямейныя канфлікты закранаюцца не толькі ў кнігах для дарослых, але і творах для юных чытачоў. Разнообразная жизнь, которая есть сейчас, довольно сложная. И люди, и события в жизни, они там не плохие, не хорошие, не белые, не черные, а они бывают очень разные. То есть нет однозначно чего-то плохого, нет однозначно чего-то хорошего. И все это теперь, вот такая сложность отражается в современных детских книгах. Школьнікі сустрэліся з Наталляй Еўдакімавай, пісьменніцай, аўтарам кніг для дзяцей і падлеткаў. Галоўны герой яе кнігі «Кімка і кампанія» — дзевяцігадовы хлопчык са звычайнай сям'і. Семья у меня такая. Мама смотрит телевизор, папа смотрит телевизор, бабушка смотрит телевизор, дедушка смотрит телевизор. Как вы уже поняли, моя семья смотрит телевизор. Як адцягнуць увагу дзяцей ад тэлевізару, інтэрнэту, разнастайных гаджэтаў? На кім ляжыць адказнасць да прывіцця літаратурнага густу ў стагоддзе перадавых тэхналогій, аб гэтым разважалі госці з Расіі. Наверное, это зависит от родителей, покупают ли родители книги, читают ли они им, или они, когда ребенок научился читать, бросают это дело, чтобы ребенок оставался наедине с книгой, и тогда, наверное, дети быстро бросают и увлекаются чем-то другим. Это семейное чтение, это очень важный момент взаимодействия между родителем и ребенком. И в конечном итоге ребенок все равно зачитает сам, и это будет уже осознанное чтение, абсолютно такое взрослое. Падрастаючае пакаленне па-рознаму расстаўляе прыярытэты паміж роляй кніг і інтэрнэту ў сваім жыцці. Можно в интернете многое найти, там, научную информацию, а литература, она про что-то одно будет. Ну, не очень много, ну, вообще не сижу в социальных сетях. Ну, мне самому не очень нравится, и родители так, ну, не очень разрешают. Я вообще в основном отдаю предпочтение чтению. Это очень интересно и познавательно. Мажліва, у будучыні і кнігі, і інтэрнэт змогуць бесперашкодна крочыць нага ў нагу з нашым жыццём. Але ў канчатковым выпадку кожны зробіць выбар самастойна. Дзіяна Мішук, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».